Tare letera aipé. Duli suli ala hangko. Bala gídík letera lenda. Ami pírpumap doyoka sékosin. Pírpungel kangkana mixi gurai langka. Nare namda engke paisuda sining si. Nudak tu ami bila talaro gípang molo sé un gípuda. Kisumane mupak rampa írpungel modak tu ere kaboma hokka sé maiye sob sasi kupara. Odolopak. Mane dopolang na odo asa je. Aipé. Oba ye akan aput gípakda. Tan gípuma mane kosa, mane koda, koreda, kosada. Ami bila gísan to kangkano gípu popara. Sé bonang oke, siloké bonai nam do kapeng. Hello, Mising régam appíng kumpasudung. Silo aipé donyi dung, donyi la mépasukang je. Nemo asar ko bonai pamna, supak ngo bari olop gaye, nemo píkkolo. Odokké kapé bonai dan, last dopé appírém gabilang. Supak ngo nemo píkkol gadubo. Mane supak gayebo nemo píkkolo. Oke nemo. Bari dé. Dekko emang. Olio doka dora parak bona. Dekko. Édém bíkko minné do japun bíklen mongi kula supak. Oke, asar bonai. Oke. Appíng kabila bona, sé nemo abang segurai lo to. Édé bíklen to. Korai sin tongkan to. Sém ngo supak. Dek tanggo do pakka. Oke, ma. Sém ngo supak. Kapé asar bonaiye, appíng kabilang. Okolo nako. Oh. Siddhi lengkang. Kapé bonaiye, appíng kabilang. Rasam, uporém, sasi, mane, la okai podung, ripak podung. Kangkan okai ripak hém, ayo írpung pula odokké. Bena gain kopi kangkan motpung gela. Last dopé kabilang video sém. Sémpé kudopé nokpo popara, jate je nasi dé kamadopé. Oke. Ba soila sé pegabo. Nemo kuda sé. Oke, dopé pedan dop nokpo para. Jate asil lagi lu lagi ma asil lagi mulo. Asar aima bida ami pila. পানীটো যাতে থাকিব নালাগে। Ami pila ha. Aka aka sémpé. Nokpo bomnung. Tan tala san gípang mulo pak asar dopo dam dak, pak pota dam ami kore dak, kosa dak. Apa hampa. Donyi la mépas koni asar ko bonai popom nami pila silo. Ladan gela bari do kuddan ke bonai du. Bottane udah tuh. Oke, kisumane hémpé gurai pé lodang na, gurai, itsang, kapé loddo sudang lodang, oke, ngokkém, sémpé porge sémpé ngokkém lottung. Oke. Appíng last dopé kabilang kam ngo moyeji. Silong nemo asar bonai first time. Oke, bonai kumango, kopa ada kisam. Asi pulgela, asi pulge alo ajuk kildigla sinum jai jipse, yampo dokke moye, oke. Appíng tongkan bombe, appíng kabilang. Alo, alo 2 samus ko kom likung. Alo likgela. Asi pulgela sinum jipse me. Oke, yampo donyi loiku. Silo second longa, aji second day. Aipé do:nyi kadung silo, oham. Édé lolukgé, lolukgéla. Kam moyé appídém tongkanam bombi, appídém last dok kabilang. Do:nyi lopoyé. Ali ajo ilíkgéla, amapé do:nyi loyé bona. Ngo ekdin ongko loyé, silong loyé, logéla. O, kampon pato ajok lugé. Odokké kaljira. Kaljira. Methi guti. Methi guti. Odokké sé sok guti. Odokké patu. Kangkan murpuyé. Jate né isok duli apput gípak dopé. Mane bozaro gana mattaré tu. Irpu pada. Irma pi guma. Sém supak. Apput mix takbo. Sém do supak irpungél do:nyi loyé, do:nyi logé mix guriyé. Oke, sé bulu bona, sém bulu apput malíkgé. Majo irpo lugdung. Kangkanopé duli dé jate jem bolo bidopé. Nam bozaro attaré letera da aipé. Duli suli ara hagdo. Bala ketik letera lenda. Ami pé irpumap doyoka sékosin. Irpungél kangkano mixing gurai langka. Nare nam da engké paisuda. Sining siro aipé bemar ajar lemdung. Coba ham do:nyi loyé. Supak do:nyi loluk popé. Kangkano bor popé. Adam gorom nadung, supak aiyé poki mopoyé, poki mogéla ajjo lédu bonayé, appém kabilang, odokké supak tula dém gorom nadu bona. Tula dém agote gorom popadak, déma molo kesa tula mul namda émí pila. Apur appém gípang porung, hok kansi mogéla bonayébo, hok appém kabilang. Supak mopé bomna ready dung, sé tula dé, sé bot tema dé. Supak so yarígé, yarígéla. Yarígéla. Sé mosola appun mix la mata, supak so tula dém pulígél mix dé, yolyé. Oke. Tula pulígdung. Kedi asar botol na to ko iya. Kedi asar la juk pulígla pé tula ho. Pulígtoma. Oke, sédém milai géla. Oke, vinegar ajo lugé sido. Ami kém lugda soluma kinma, oke vinegar ajo lugé. Vinegar lugtakbo. Vinegar ajo, sém, ajok pulígé. Mane aila dudopé émna pulígdung. Appudém malíkgé yoltubo. Oke supak so bonayé bona. Appudé appíngé video dém last dok kabilang. Oke, channel ém subscribe bilang, like bilang, comment bilang. Appíng kabilang. Gérpota, olo, olo, olo pota. Olo pota. Sém supak, appun mosola sosola appun mix takbo, sém supak. So bonayé. Sé bona ngokké, silokké bonainam do appíngé ngok channel subscribe bilang, like bilang, share bilang, comment bilang aida naiman. Odokké sé bona mongap tobo silo.